Karai Kasang gaw mungkan hpe nnan hpan da aten, chyeju hte hkrai re yawng, Adam hpe hpan ngut jang, shi hte ram ai langai bai hpan ai Ewa. Dai mung chyeju rai nga, shi hkrai mau mau rai nga majaw, anhte kalang lang chye myit dai. Karai Kasang gaw lami out taw nga i, hkrap n hpan ai nga i, Adam shawng hpan na hpa rai Ewa hpe hpan ai kun, Karai Kasang timing out ai n re hpe anhte chye ra ai. Aw, Karai Kasang gaw dai hku galaw da hka, Adam ngut yang Ewa hpe hpan ai hka, dai hku chye ra ai. Dai majaw chyeju hpe yu ai shaloi Karai Kasang hpan ai aten, chyeju hpring hkra galaw da gaw, masha gaw myi tsun ai zawn n hti yu jang, chyeju re n chye jang, shalai kau mung rai nga ai. Chyeju ndai lu na matu, chyeju hpe chye yu na matu gaw, shinggyim bawnu hte n dang chye ai. Dai majaw Karai Kasang a atsam anhte kaw rawng ra, dai shaloi chyeju ngu ai hpe chye wa ai. Moi Jinghpaw ni Hkristan n rai yang, gam, gam chyu ngu nga i, kagam grai kaja, bum hkan e mam hkai i, yi galaw, mam grai pru, dai ni gaw gam kaja, mam grai pru nga. Hpa majaw, chyeju hpe tsun ai rai nga, gam ngu gaw, ndai n chye lang ai majaw gam hku chyu i, Jinghpaw ni gaw mying pyi gam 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 nga grai rawng i, anhte gaw ma gam ja awng, gam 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 nga, rai timung hpang gaw gam ja awng rai sai, chyeju de i, blessing ngu hku bai rai wa sai, chyeju mying hku bai, Karai Kasang hpe chye jang, gam hku n re ai, chyeju hku bai mu wa, rai timung lu la gaw bung ai rai nga i, lama mi hpe tinang n myit daram lu jang, moi gaw gam rawng ai ngu rai nga. Ya dan rai lu wa jang, chyeju atawng apa, dai hku shaga wa, shai mat wa. Dai majaw, English ga hku gaw chyeju hpe hpan lahkawng masum mali manga anhte n chye mung rai naw nga na. Rai timung, Jinghpaw ga gaw chyeju ngu sha tsun ai. Jinghpaw bai kayau da gaw chyeju a shawng gaw shaman ngu bang dan, shaman ai chyeju, ndai gaw hpan mi rai nga ai. Karai Kasang e shaman ya ai chyeju, nang na nang galaw shakut la ai chyeju, chyeju hpe myit yu ga, ngu nna dai ni chyeju mung ga baw lata da hku re. Karai Kasang a masha ni moi shawng na daw hta chyeju lu mayu jang, shanhte hkan na tara jahkrat da ai, anhte chye ai, mi anhte hti lai wa sai. Karai Kasang jahkrat da ai ga hpe madat na hkan galaw jang, chyeju lu ai nga, tara jahprang langai hte lahkawng gaw anhte hti sai. Karai Kasang galaw da ai, masat da ai bungli hpe n galaw jang, dingnye lu na ngu ai hpe, daw kaji 15 kaw i, tara jahprang 28, 15 kaw, dai majaw Karai Kasang hpe gaw grai sadi ra ai. Anhte Karai Kasang lam chye sai. Karai Kasang ngu gaw, ya anhte kamhpa nga Karai Kasang masha ni a Karai hte n bung ai ma anhte chye sai. Shi kam jang jaw ai, shi n kam jang nang gade hpyi timung, lu na hkum shadu. Rai timung, moi na masha ni hpe hpa baw matsun da i? Ngai tsun ai hkan galaw jang chyeju lu na, ngai tsun ai n galaw jang, nang dingnye lu na, chyeju n lu ai sha hkum tsun u, dingnye pyi lu na, dingnye ngu ai ayak ahkak, jam jau, jam hkau, ru yak tsin yam rai nga ai. Dai majaw, chyeju n lu tim hpa n ra, ayin dai hku ya dung nga na hkum galaw, Karai Kasang gaw chyeju n rai jang, nang hpe jam jau jam hkau lahkawng dai hku galaw da ai ngu hpe anhte chye ra ai. Rai jang she, Karai Kasang a masha ni hpe moi tara jahkrat da ai hpe anhte chye ai, tara kanu 10 tawn da ai. Pru Mat Wa laika 20 gaw tara kanu 10 hkan na matu tsun da ai. Ndai hpe hti yu shaloi, hkum galaw, hkum galaw, hkum galaw nga grau law ai. Nang hpe jahkring ai grau law ai. Nang hpe galaw shangun ai gaw, masum gun hkawng gun shang nga, dai kaw na kanu kawa hpe hkungga la ra di u. Nnan kaw na hti mat wu yang, Karai Kasang, ngai hta kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku n galaw na chyu i? Hkum pat ai chyu, hkum galaw, hkum galaw, hkum galaw. Galaw na gaw, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na langai, kanu kawa hpe hkungga na langai, masum ngu re langai gara kun, anhte tinang hkrai tim bai check, hpa ngai tim bai check di mu, ndai Pru Mat Wa ai 20 gaw. Hkum galaw, hkum galaw, num hkum shaw, hkum sat, masha hkum lagu, hkum manawn, n teng n man ai ga hkum tsun, yawng hkum ai hkrai re. Anhte gaw Karai Kasang tara gaw hkan galaw baw chyu shadu, atsawm check yu, n galaw baw hkrai law ai. 10 kaw na 8 kun 7 kun gaw hkum galaw, galaw na gaw lahkawng kun masum kun. Dai majaw kanu kawa hpe hkungga yang, nang htaw de mahtai kaja pru ai. Hpa baw, kanu kawa hkungga jang, shaman chyeju lu ai, asak galu ai. Ndai hpe gaw Karai Kasang hpe n chye ni pyi hkan yang byin ai. Hpa Hkristan hpe n tai ra, kanu kawa hpe hkungga u, nang chyeju lu na. Dai majaw, tara kanu 10 ndai hpe yu jang, anhte mung gaw naw mai hkan ai, rai timung, anhte n re ni hkan yang mung, dai chyeju lu ngu hpe anhte chye ra. Nang hpa Hkristan tai n ra, nawku jawng ma sa n ra, nu yan wa na makau gaw chyu kasui na, Shanhte hkungga la ra, shati hkyen jaw, machyi jang i asak kaba jang matsawm gawn. Dai galaw jang, nang shaman chyeju lu ai. Dai langai. Nang langai mi galaw ngu gaw, laban nhtoi hpe shachyoi shapra u. Ngai shadu yang Hkristan rai timung, n rai timung, laban shani kaga bungli n galaw sha, dai hku hkring sa la jang, shi chyeju lu na rai, gara hku lu na i? Bat mi tup kru ya tup nang ba sai gaw, yup mung n hkru, hpa mung n hkru. Rai timung, dai laban shani n galaw sha hkring la jang, nang n-gun nnan, myit nnan, hkam kaja chyeju nnan hte, hpang e bungli sa galaw na, atsat atsam rai na, bungli mung grai hkrang na, madu ni mung nang hpe grai yu hkrak dum na he, nang hpe bungli jat ya na re, nang gaw jaw n chye jat ya kun jat, anhte gaw hkrak jang lahka ma jat ai, bungli ma jat ai. Dai majaw, ndai gaw Hkristan ndai timung, laban shani hkring la yang, chyeju lu ai ngu hpe dai ni na anhte Hkristan ni asan sha chye na na ahkyak ai. Tara kanu 10 hte seng nna, shara lahkawng rawng ai hpe mung anhte Hkristan ni chye ra. Tara kanu 10, shara mi sha rawng ai shadu i, n chye, nanhte nkau mi gaw lahkawng rawng ai shadu kun? Langai mi gaw, shawng na gaw mi ngai tsun ai, Pru Mat Ba laika 20 kaw rawng ai. Langai mi gaw, Tara Jahprang laika 5 kaw bai rawng ai. Ndai hpe anhte chye ra ai. N chye sa i nga jang, tara kanu 10 shara mi sha rawng ai shadu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaw mung, tara kanu 10 a lam rawng ai. Dai kaw mung maren sha re, Karai Kasang tsun da ai tara hkum galaw nga hpe n galaw, galaw nga hpe galaw jang nang chyeju lu na. Rai timung, dai kaw na chyeju gaw lai mi jat shai wa, hpa shai wa, tara ni kachyi kachyi galai wa, ndai anhte chye ra. Kanu kawa hpe hkungga yang, chyeju lu na nga gaw, langai jat wa, asak galu. Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaji 16. Yehowa nang hpe jaw da mungdan hta na a asak galu na, yu, asak galu na lawm wa sai. Dai majaw Hkristan rai tim, n rai tim, kanu kawa hpe hkungga ni asak galu. Japan ni grai hkungga sa ai kanu hpe, n chye le. Rai timung, hkungga jang asak galu na jat wa na. Tara gaw kachyi kachyi shai wa Karai Kasang tara. Hpa majaw shai i nga jang, mi na tara gaw Israela masha ni hpe Egutu kaw na shaw wa shaloi, lam kaw tsun ai rai nga, asak kaba sai ni hkan wa, nkau mi lam kaw yawng si ngu sai. Rai timung, dai kaw rau nga jang, ma shangai wa, ma ni kaba wa rai jang, mi na tara hpe malap kau nna, Mawshe tara kalang bai tsun ra. Dai shaloi tsun ai tara gaw kachyi mi, ma ni kaba wa moi na kanu kawa kaji kadwi ni hte n bung sai gaw, rai jang, tara kachyi kachyi shai kau ai. Rai timung, bandung gaw, dai majaw Mawshe gaw jep ai tara lahkawng lang tsun ai ngu, shawng na kanu kawa ni hpe tsun ai hte, hpang na kashu kasha ni hpe tsun ai, ndai lahkawng n bung ai ngu ai hpe anhte chye ra. Bung timung, n bung timung, ndai tara hpe chye ai ni gaw, hkan yang chyeju lu na, n hkan yang chyeju n lu na, ngu ai hpe chye ra. Chyeju n lu ai sha n-ga mi tsun sai, hkalut na, ngu hpe chye ra. Rai jang she, dai ni sa pra nga ai nanhte anhte gaw gade lu hkan na i? N lu hkan jang gaw, katut ra sai gaw. Karai Kasang a masha ni dai ni anhte bai chye ra gaw, chyeju hpan gade re bai chye ra sai. Mu lu ai chyeju nga, n mu lu ai chyeju nga. Ya dai ni mungkan dinghkrit nga ai, C-19 i, COVID-19. N byin ai mung chyeju rai nga, anhte gaw n kap ai mung chyeju. Anhte Karai Kasang kasha rai sai, Karai Kasang makawp maga na re, mi kahti galang grai hti sai, Yaku a Karai Kasang anhte hpe makawp maga. Moi Israel ni hpe mung grai makawp maga. Shani tup lam hkawm i, jan grai ja yang, shi masha ni shingni buk a nga sumwi pru ya i ning? Dai gaw hkawm. Shana n mu mat sai, sumwi akyu n rawng sai, shana, sumwi gade ga tim, shi matu akyu rawng sai, shana hpaw, man shadaw, gara hku shachyi sai Karai Kasang, shana mu na, shi masha ni dai hku makawp maga da. Ya dai ni anhte a Karai Kasang gaw dai hku makawp maga, Yaku a Karai Kasang, anhte a Karai Kasang dai sha re, Abraham, Isak, Yaku a Karai Kasang, dai Karai Kasang sha re, anhte makawp na re. Dai hku n-gup hpaw na majoi nga hkawm ga, lata mung n kashin ai. Nga jang gaw, nang hpe gade makawp mayu tim, nang wa tam sha majaw, nang ana lu na re. Dai majaw, dai ni na Hkristan ni gaw, Karai Kasang hpe kam ai lam mung, grai zen ra, grai ladat jaw ra. Dai majaw, hpung up ni nau hkrit ai, hkrit ai n rai sadi, sadi ai hte hkrit ai mung n bung ai, sadi ai gaw amyu mi, hkrit ai gaw amyu mi. Dai majaw, chyeju masum nga ai ngu ai hpe, jawm myit yu ga. Nambat langai chyeju, Hkristan mi n tai tim tai timung, kaning rai yang, shaman chyeju lu ai ngu ladat chye jang nang, grau lu na, Hkristan ni hta mung grau sahte na. mungkan kaw Hkristan ni grai sahte nga ai zawn, Hkristan gaw n sahte, Hkristan n re sahte mung grai nga, dai ni ladat chye ai. Anhte a tara ni yu la ai, kaning re yang, sahte ngu. Kaga makam masham ni tara ni yu la na sai, dai hku shakut ai. Chyeju lu mayu jang gaw, nang na bawnu grai lang ra. Nang bawnu lang ra, na lauban wa, nang hpe yu na myit dik hkra nang chye galaw dan ra. Gade kam ai n kam ai gaw nang hkum myit nu, na lauban wa nang hpe sha ra jang, nang chyeju shaman lu na, bawnu hte galaw ra. Anhte moi nlung dut sha yang i poi za ni, nang gade chye shakyi na, manang wa gade kram hkra tsun na, gade ram maw lanyet bang dat na, nang chye bawnu shakyi jang, nang lu ai gaw nau wa n tsun ra, yawng chye ai. Dai majaw dai hpe sara gaw, sara magup mung hkaw hkawm nga law, dai hpe gaw, Jinghpaw hku gaw, chye gyu ngu i, CHEY gaw, chyeju ni hta chye gyu, gyu gra, GY grau na la ai ngu gyam la i, gyam ai akoi nga rai, dai majaw, anhte gaw chye gyu ma kai law yaw, gyam la ai, akoi sin la, dai majaw dai hpe gaw, ngai mung hpaw tik tik na nye ga hte chye gyu. Ngai ma kalang ai chye gyu lu ai i, ra ja amyu mi i, ndai mahkawn shabrang ni chye gyu kai lu ra yaw, sumtsaw ni man gaw, i nang ra ni man gaw, gyam ra le, shi ra gaw. Dai lu sa chye gyu re sai, ra di da. Dai majaw chyeju hpan mi gaw chye gyu re. Hpan mi gaw, hpan mi gaw, nang gade gyam timung, chye gyu hku n pru wa, nang gade akoi galaw tim, ye pyi n la hkra wa. Na lauban hpe nang gade galaw dan tim, lauban le nga dai hku she maw. Anhte kashu kasha lu yu nu chye, ma ndai bai le sai i, muk hpun ra ja amyu mi, muk hpun ra amyu mi, kasha lu ai ni san grai chye i, nu kaji yang hpe akoi law shanhte ra ja amyu mi, n ra ja amyu mi. Shi ning lawu na ma ni le amyu mi, shi ning lahta na ni akoi htu ai amyu mi, ramma ni akoi htu ai amyu mi, salang shada akoi htu hkat ai amyu mi. Dai majaw, chyeju lu na matu gaw, nang na atsam ra sai. Dai gaw gyam na n mai yaw, nang n gun shaja ra. Nambat lahkawng chyeju hpe ngai gaw, chye bu ngu ai, dai majaw i chye bu, hpa hte chye bu. Chye bu ngu ai gaw, nang n gun dat ra. Grau na la ai, blessing kaw na la ai. Bless. Bless ngu gaw, anhte shada hkrum jang, may God, hpa, bless you. Lachyum gaw shakut sha hkawm nu yaw, ngu rai. May God bless you, nga shaman dat sai kaw na gaw, nang shakut sha hkawm ra sai. Hpung up ni hpe kyu hpyi hpaga ga rawt na, lungseng htu na, Japan sa na nga kyu hpyi i, sara ni gaw Karai Kasang shaman ya u ga, may God bless you nga dat dat. Shakut sha hkawm nu yaw, ngu dat dat nga i. Dai majaw, anhte Hkristan ni gaw chye bu gaw sak hkrung ai, grai shakut ra, shani shana shakut ra. Gaw, nang nyan sha mung ne, nang na nang shakut. Ndai gaw, shinggyim masha ni dang di lu ai chyeju re. Chyum laika gaw yu ai shaloi, A kaji hpe n gyeng da, a lu ai, a lu ai, a lu ai ngu yawng gaw, bless re, nang shakut sha rai, nang shakut sha rai. Mi ga, anhte kahti galai kaw mung lawm sai law, nang a lu ai, Karai Kasang masha ni a lu ai, Karai Kasang masha ni shakut sha ra hpe tsun ai, chyeju lu ai. Chyum laika hti jang, a lu ai ngu mu jang, ndai ngai shakut na lu ai gaw rai sai, dai hku chye gyam la ra. Mahte laika gaw Yesu sharin ai, Mahte 5 gaw, bum ntsa na tara hkaw ga, Yesu gaw moi na tara kanu shi n chye kun? Yawng chye ai. Rai timung, n lu hkan ai hpe mung chye ai. Shi kaw hkan ai ni, tara n lu hkan na, kayin hkawm ai mung shi chye ai. Dai majaw shi tsaw gaw tsaw ra, tara gaw n hkan, nye kasha masum tara kachyi mung n hkan ai. Kawa ra ai hku mung n nga, kanu ra ai hku mung n nga. Shanhte ra ai nga yang sha, ya ma Nowa shadam galoi mung, messenger n hpaw ai, shi ra jang atsing di da sai. Ngai htek de kalang dat htan ai, ra ai lu jang, n tsing sai, tsing timung n shaga sai. Gade wa ga madat ai n re, tara mung gade hkan ai n re, Karai Kasang dai chye ai, tara gade lahkawng lang jahkrat ai i? Rai timung, tara kanu shawng na lang pru mat wa, hpang na lang tara jahkrang. Rai timung, hpa mung hkan galaw re n chye jang, Yesu gaw dai hku bai n galaw sai. Yesu tsun da ai tara kaw gaw law law nga, dai kaw gaw kaning re ai ni gaw hpa baw re ai nga tsun da ai. Dai majaw, nambat langai, wenyi hta matsan mayan re ni hpa baw byin ai? A lu ma ai. Dai majaw, wenyi hta matsan mayan re ni gaw, a ngu dai chyeju lu ai, nang shakut sha yang kai na ngu tsun ai. Wenyi hta matsan mayan re hpa baw bai rai sa? Hpa anyi anya hpe tsun ai kun? Wenyi matsan mayan ngu ai lachyum bai chye ra sa, galaw shut yang woi mang hkang i? Chyum laika chyu hti ai hpe wenyi matsan ai ngu tsun ai kun? Shadu na sa galaw dat jang, dai n rai taw nga na, n a lu sai, chyeju n lu sai. Dai majaw wenyi hpe, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ngu gaw, wenyi hte seng nna hkrung ai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu tsun ai lam ni hpe madat mayu hpang gara ai hpe wenyi hta matsan mayan byin ai ngu tsun ai. Mungga madat mayu ai, Karai Kasang gara hku ra ai kun hkaja mayu ai, dai hpe wenyi hta matsan mayan hkrum ai. Ya dai ni na hku tsun yang, Chyum laika sharin mungga hpe madat mayu ai gaw, ya nanhte madat taw gaw, wenyi hpang gara ai rai nga, wenyi hte seng na nang madat mayu ai. Dai majaw, dai zawn re ai ni gaw, bungli galaw shakut yang, awng dang ai ngu Yesu tsun da ai. Law law tsun ai kaw na, ndai ni gaw a lu na, dai ngu yang, shajan law lawm ai. Sumsing lamu a mungdan gaw shanhte a mungdan re. Mungga madat mayu ai, Chyum laika chye mayu ai, Karai Kasang mungga lu la mayu ai ni gaw, chyeju mung lu na, sumsing mungdan mung shang lu na rai sai, shanhte mungdan re nga jang gaw, chyeju ngu ai ndai gaw, nang shakut na n mai sai. Ngai mungga n madat ai sha, wenyi lusha sha hkawm na re, n mai sai yu, nang nawku jawng de sa ra sai. Ngai wenyi lusha sha hkawm na re, YouTube hkan hpaw yu na re, ngai na ngai hti la na re, nga jang gaw nang shadu shut taw nga, dai wa shakut yang gaw lu gaw lu ai i, lu timung, jahtum na chyeju masum, dai shi hte n seng mat sai. Chyeju masum gaw hpa rai i nga jang, nang shakut timung n mai ai, nang gyam timung n mai ai, nang mung n dang di ai hpe, sara gaw bai shamying da ai. Chye gu ngu ai i ji hte bai. Shawng na chye gyu, ji rai timung wai lawm ai. Nambat lahkawng gaw chye bu, B blessing, shakut shaja ra ai. Jahtum na chyeju rai sai, anhte pyaw ai, chye gu, G. Dai grau na wa i ngu, grace nga kaw na wa. Masha shada hkrum yang, may God grace you nga kadai n tsun ai. Dai grace gaw nang hpa n shakut ra, ya sumsing mungdan shang na mung anhte shakut la n re. Anhte Yesu Hkristu a lajang ai kaw dai hku sumsing mungdan, dai majaw sumsing mungdan shang ai mung chye gu. Dai majaw chyeju hpe mung anhte gaw hpan ma chye ra ai, lata la na ma chye hti yu ra ai. Nambat lahkawng na, dai ni lata da daw kaji 9, Mahte laika daw kaba 5 kaji 9, shangwi shapyaw chye ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu shamying na, mahkawn chye hkawn ra sai, dai hku n re, sha nu mai zawn dingse chye dum ra sai, du du yan brang nu zawn, lama mi sha gaw chye dum ra sai, dai majaw shangwi shapyaw ngu hpa baw re chye ra sai, dingse chye dum ai mung gaw lawm gaw lawm na sai, rai timung dai madung n re, shangwi shapyaw ai ngu ai gaw, manang wa hpe myit n-gun lu shangun ai baw arawn alai tsun shaga lam, manang lahkawng hpe ndai yan n hkau mat sai rai timung, shan lahkawng bai hkau hkra chye galaw ai arawn alai, magam bungli ni hpe shangwi shapyaw ngu ai. Rau nga taw timung, shangwi shapyaw ai bungli n byin jang gaw, chyeju mung n lu na, Karai Kasang kasha mung n tai lu na. Ya le Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai sai ni gaw, Karai Kasang a kasha ni hku nga sai majaw, shangwi shapyaw chye ra. Kaw ya sha n re, mahkawn sha n re, guitar dum, piano dum, dai sha n re. English hku ndai hpe peace maker nga i. Peace ngu gaw simsa hkra, manang lahkawng simsa hkra chye galaw ra. Ndai yan n htuk jang, shan lahkawng hpe chye, an lahkawng hkrum ai shaloi, shan lahkawng htuk na bungli, shan lahkawng htuk na lam, shan lahkawng htuk na mahkrum hpe an tam ra. Dai yang an lahkawng gaw shangwi shapyaw yan rai sai. Ya anhte ni gaw, ndai yan ai n htuk jang, grau n htuk hkra galaw ai. Hpung masha kata kaw, nau n htuk jang, grau n htuk hkra tsun ai. N taw ma nang hpe dai hku nga ai law ya hte, grau n ju sai, shaw wa, grau n mai hkrum sai. Masha grau n mai hkrum hkra galaw bungli gaw shangwi shapyaw bungli n re. Yesu tsun ai, dai majaw, masha shada bai hkrum wa hkra galaw chye ni gaw, chyeju mung lu ai, Karai Kasang kasha ni mung shamying hkrum ai nga tsun ai. Dai ni na mungga ga baw chyeju ngu sha, anhte a asak hkrung lam hta, nang gyam la law kun, shakut ai law kun, Karai Kasang jaw ai law kun, tinang myit yu ra ai. Nang japan du ai gaw, nang gyam la kun, gyam la mung nga na, japan du gaw, nang salu salat kai shama, gumhpraw kai shama na du ai kun, dai zawn re mung du na, nang japan du ai gaw, nang grai wa n shaja sha langai karum la hku nna, nang hte n ging n dan tim japan shadu da kun, nga na, tinang hku na dai hku myit yu ra, dinghku hku na myit yu ra, anhte dinghku masha ni ndai hku re ai gaw, n ging n dan tim lu nga ai. Nawku hpung hku myit yu ra, N mai byin ai, anhte n dang galaw ai hpe Karai Kasang jaw ai. Ndai chyeju anhte lu nga ai. Na asak hkrung lam gaw chyeju hpe hti yu jang, Karai Kasang chyeju hpe mau na re. Karai Kasang chyeju hpe n hti yu jang gaw, nang Karai Kasang chyeju gara gaw re n re mung n chye ai, gara hku sak hkrung ra na mung n chye ai. Karai Kasang kasha ni tai nga aten, nawku hpung masha tai nga aten, na a matu mung, Karai Kasang myit dik ai sak hkrung lam rai u ga, na a dinghku mung, Karai Kasang myit dik ai sak hkrung lam rai u ga, nang shang lawm nga nawku hpung mung, Karai Kasang e myit dik ai nawku hpung rai nga u ga, anhte a amyu sha mung, Karai Kasang myit dik ai amyu sha tai na matu, nang langai hku nna madi shadaw lu u ga, anhte shawng lam yawng hta, Karai Kasang hpe myit shadik ai magam bungli, Karai Kasang hpe myit dik shangun ai baw, myit tsun rai nna, sak hkrung sa wa yang, dai ni anhte a ga baw rai nga, chyeju ngu ai hpe mu lu na, shakawn lu na, kabu gara lu na re, ndai hpang she, Madu Yesu Hkristu htet da ai magam bungli langai hpang langai, shagu shaja sa wa ten hta Karai Kasang lam woi na re ngu, chyeju ngu ai mungga hte htawn tsun ai hku re, chyeju kaba sai.